dána ní ráiche bliana chatha gobarlam. Chlárú síaltan na n-ais táhachtaí stair na hÉireann. Ach le deanaí tá dána gairí tarsach agus caite. Tá printíseach seóta agam aige le cabhrú leis, clío. Tá bhean seo iontacha gachrad, ach tá sí Skype. Éonar an cantlach, pécal an cainteach. Gam bhfuil botún allward an taman seo. Bhí duine cinnt ar ileireacht. Bana mané. John, cos atá an? Ed, Bridget, Nasúm. Bhfuil stróico? D'óké? Cóna, duine géad! Laidin atá. Tíonn sé gur bhrist tú mo chrón. Cé fáil laidin? Scríobh ní Pádraig a laidin. Tuigim. Tá go fíor chasta, ní cos leis an Gaeilge. Well, tháinig go leor na Foghlaim Gaeilge as an laidin. Seoling a ríis. Ceacht scoile leabharnach eile ó dan. Sin ceann. Scoile. Ón laidin scoil. Carolm tú sin. Ó the leabhair? Sin ceann eile. Leabhair ón laidin leabhair. Agus thug Naomh Phádraig leabhair go hÉireann. Thug am áit a fointes an tad. Is, Naomh Paddy. Naomh Phádraig na Pádraig. Ní na lethe den Naomh Phádraig an. Tás am. Ahananta mar go chuir sean roig ar náiteacha a Éirinn. Maithfar atá sin. Thug sé críostaíocht na págánaigh sa 15 chéad. An sin, de, éach. Is é Naomh Phádraig an naomh is cáiliúla de lua naomh na hÉireann. Rugach sa bhreatain agus tugach mar sclábhaí go hÉireann é. Le lindó a bheith an Éirinn, chuaigh sé món creidimh. Déalaí sé agus an sin díal sé chun páganí éireannacha a raibh go leor déithe acu a iompú ar an gríosteachta, ina bhfuil dia a bháin. Bhí críostaí in Éirinn ribh Phádraig. Ba Pádraig an ceann ba cháiliúla mar gheallar a chud scríobhíní a bharr. Bhí a bhisin le críostaí a dhéanamh de na págánaigh. Bhí naomh éireannacha eile an, ar nós naomh Cillian a scam a chríostaíoch sa ghearmán. Dearí teacht na críostaíochta go hÉireann an tír ar go leor bailí. Thug sé isteach an laidin. Athraíoch amnacha áiteanna na hÉireann freisin, mar hampla Kill nó Cillian a hílíonn sépéal nó relic. Curach leabhar a leor freisin den chéad uair. Scríobh iad seo ar bheallam agus ar phár. Is é leabhar cheannis an ceann is cáiliúla. Ceann den na príomhthionachar a bhíag an gríosteocht Éirinn nar gur bhronn daoine airgid ar an aglis. Brunach an uair sin go raibh an aglis beagnach inthortha le ríthe I dtuirmí Severus agus cuachta. De réir mar rinne pór críostaithe do dhaoine, thostaí mainistreacha a munú ar fud na hÉireann. An sampla is cáiliúla ná Glendalough I Gilwantan, a bhunaí níomh chuoimhín. Bánad foghlaime agus ospidéal a bhís na mainistreacha. Bhí cáil ar Éirinn mar hír na níomh agus na scoláirí. Nis, cam sé macht. Wat ik dóigh práid? Níl, tá má go le rang yoga na galia bhúna. Agus Dan. Doleo, nasum, dum. Na bhí bór faoi mo. Hey! Tú as valde capiotas. Tá sam gúil me cliste.